Si el amor consiste en tener que adivinar qué fue lo que hice mal, no quiero amar. Si se trata en pensar que no soy suficiente cada vez que me miro al espejo y después te miro a ti, prefiero no hablar sobre amor. Si se basa en depender y necesitar como un pez necesita el agua, me gustaría no sentir. No quiero amar si por ello debo cambiar, no lo necesito. No soportaría marchitarme y destruirme poco a poco, lentamente, sin vuelta atrás. Aunque me sea difícil no amar mientras clavas en mi pupila tu pupila azul. No quiero hacerlo si por ello olvido lo que es poesía. De nada me sirve que me derritas con una mirada si tus palabras me hielan. No es amor si me quedo sin aire y no sé qué decir cuando me miras. No me hago a la idea de perderme para encontrarte a ti, el que sería mi supuesto príncipe azul, el cual me llevaría a un precioso castillo, probablemente para después encerrarme en él. Si yo no estoy entera, ninguna media naranja podrá completarme. Nadie podrá entender lo que necesito si ni yo lo tengo claro. En un laberinto sin salida, puedo coger la suficiente carrerilla para saltar ese muro. El amor no hará más agradable el llanto, no podrá curar esas heridas que yo no he permitido que cicatricen. No me hables de amor si no es algo opcional, si no conlleva a más de una persona implicada y si se trata de completar. No quiero imaginar el amor de color rosa con lazos y purpurina. Prefiero no imaginar. No me apetece recordar algo llorando y lamentando el no haberme dado cuenta antes, el no poder distinguir la preocupación del control. Después de todo, no quiero amar si no puedo concentrarme, si no puedo pensar en otra cosa, en lo que de verdad importa, en lo que yo construyo cada día. No quiero amar mientras no sea verdadero, real e imperfecto. No quiero amar si no es amor.